Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi, macállah, mor báiyain, Arkanor zobinor fol, Arkanor zobinor kúcbu onora fon né hoito no fari. Toi, alhamdulillah, fa zar, añára to fair. Toi, beci kúcir hóbor, macállah. Rekod hísabe, macállah, añárar báiyain de Arakan Rohingya Salvation Army de asé zaga ba zagar mazé ham gorér. Endilla yar age Mondur elakar mazé onora fúinno, Saf Bazaror Ludaingor mazé, endilla Mondur Arkan utor zagar mazé Mog bagire kengori kengori maijjé de yián onora fúinno. Toi endilla de asé gella hailla 21 tarikor din Busidongor ziyán niki huge Mog bilor Terang hoó, yar age de asé militarittu kobza goijjé buli hoiyóre, lofélai buli hoiyóre, onora sang sang bandiyóre de asé video banaille Mog bagi film banaile de dekkíla. Toi Mog bilor ziyán niki Terang accíl, yián de asé aksoriyot yiánor mazé Mog militarir mazé accíl. Toi etolla yiánor mazé ítara joldi Mog bagiye kobza gorí félail. Kiyá accíl de untú beggún militarir mazé Mog ókkol. Toi ítara uikká falla giyé mottor ítarattú gáñthi háli gorí diya foijjíl. Toi endilla gáñthi yián Mog bagi, giya Mog bilor Terang yián. Toi Mog bagi loiyóre furaiya ere táito ítara. Toi gella hailla 21 tarikor din, macállah, añárar báiyain de hóbor fa giyé de. Mariyóre nissú namot gorí félaiyé mor báiyain. Ziyata yó beca beci dóijje buli hoór. Beca beci Mog bagi ókkol de asé jahannamor mazé foóñsai diyé de endilla hóbor fa giyé né. Te endilla aró Busidongor de Mondur dormiyanor mazé, mazé maijja éde yó de asé uggúa mukabala yó hoódde endilla fúna zar. Toi bad baki de asé onora aziya hóbor gín tahakik gorí onora aró só. Toi añára de asé endilla farailla arailla maincóttu fúni de hóbor. Toi faiyí hísabe onoráre zanai domor. Toi onora yó hóbor gán tahakik gorí só. Toi endilla de asé, macállah, macállah, tabarakallah. Allah cúkuriya, Arkanor zobinor Ruáingar juan ókkol de asé, morotfuain diyan sóbut ókkol dahá de dahá zar. Mog bagi ókkoloró de asé, beng mare fán gorí gorí duñrai duñrai marer de endilla ekkán de asé, aziya video niyeli aiccé de dahá zar, macállah, tabarakallah. Ó mor Ruáingar juan ókkol, zune attack goijjíla Arakan Rohingya Salvation Army re, onora báfi soónne. Ze moloiye attack goijjíla, tuáñrattú taakot asé né, taakot zomaiyó né? Bangladecór zominor mazé jet plane ókkol zuraiyó né? Bangladecór zominor mazé tharáñ gari ókkol zuraiyó né? Zurai baade de asé Bormár mazé larái goittó zaa fore, Kuranor ayat uggúa foriyóre, hádis ekkána gorí foriyóre, mani armikkáttu buzá di zati tuáñraré foiddé. Taakot hódiyan de asé, kuwot hódiyan, Arkanor zominot táki asóli Ruáingar maar fuain zodi óddo tigile, éçe táki éçe zura de. Baár mikká dáiyore de asé, baár decór mazé sáhara loiyóre zura de noó. Arakan Rohingya Salvation Army hóde íba 2016 mazé hondilla gorí niyellíl de, onoráttu monot asé né? Longi loiyóre, dol loiyóre, laçí loi niyellíl de, nizor hókolla buli. Aziya e Arakan Rohingya Salvation Army re tuáñra zalai zalai, maitte maitte, Indiyar roóre hátot loiyóre, zedún niki Ruáingar, Arakan Rohingya Salvation Army zimmadar ókkol, pablik ókkol, armi ókkolore mailla Bangladecór zominor mazé, hodúnore ziyólot dila. Únor fúañti, Indiyar roór fúañti, Bangladecór fulicor fúañti córik óiye de zun niki ARSOr kutta kuñir ókkol asó. Tuáñrare hoiddé, koume hoilé mottor tuáñra ki hoó? Hóde de asé añárattú kuwot zoma foribó Bangladecór zominor mazé. 91 óite cúru gorí 2024 foijjonto kuwot zuraiya noór, kuwot zuraiya de ín loiyóre Ruáinga koumore kemot marór. Ar hodún begairot asé, Yurop Amerikar mazé zaiyóre erondar boni settle ói giyé goi, dáiyore dec félai dai, Yurop Amerikar settle ói giyé goi. Ítara ki hoó, Ruáingar juan ókkol ziín niki graduate goijjó de asó, tuáñra aijó goi. Fonná foijjó de fuain ókkol, mastor ókkol, kolejin ókkol, toi digri loiyó de fuain ókkol, 10 kelas fas óiye de fuain ókkol, añárar gurufór mazé juain ó, añárar loi juain ó, Yurop Amerika aijó goi. Ó begairot nosol ókkol. Arkanor hók, Yurop Amerika zaiyóre de asé, untú táile ibade niki? Aziyar zedún Ruáingar juan ókkol, graduation goijjé de mani zedún juan ókkol asé, digri hásil goijjé de zedún juan ókkol asé, iín zodi aziya Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti zodi zai zodi córik óiyore ítara zodi ham goittó, aziya uggúa uggúa báiye ekkán ekkán ham de asé nuwa nuwa torika ókkol ítara gorí faittó, nuwa nuwa planning ókkol gorí faittó. Nuwa nuwa torika ókkol, nuwa nuwa de asé teknoloji ókkol, ítara de asé zanai di faitto, dahái di faitto, ítarattú goittó asán óito. Aziya zanné. Kiyá no zadde? Tuáñra begairotor ziín niki Yurop Amerikar mazé begairotor nosolottú zuún niki faida óiye de asé, ziín mastor ókkol asó, Yurop Amerika setel óiye de, tuáñra dawot dódde, tuáñra dawotor lalsi Yurop Amerika zaibolla buli, ítarar nati futi de asé Arkan Rohingya Salvation Army loi juan óito no dedde. Ar hodún de asé moloi ókkol asé, beci dhoóñr dhoóñr de asé sañra moloi ókkol. Únor duara madarasat de asé foróinna fuain ókkol zai no faredde. Buijjó né mor báiyain? Buzíbolla kucíc goró, Arkan hoóde yián cúnar Arkan. Hodor no goródde, zuún bidecót giyó úne hoói faribá Arkan hoóde yián ki de yián. Buijjó né mor báiyain? Thaim asé, zedún moloi foróinna fuain asó, zedún mastor ókkol Bangladecót fori de asó, moloi ókkol asó, onora please Allar waste honikka tuáñrar hók loi no dibo. Sirif Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti zodi join ódde gile tuáñrar hók tuáñra loi faribá de. Tuáñrar duara aró ham boríbo de muúmikká, yián mone raikko. Te mor báiyain, onorálla bóliyore Bormar Mondhúr hokkán tattaza hóbor loiyore házir óilam. Mor báiyain, Mondhúr Siddárfara, Mondhúr Nolboinna, Mondhúr Monnifara, Mondhúr Baggúna, Sáirafara, Kúnkarafara, Hadonsa, Hadirbil. Tóile e zagar manúic zodi honíkka táikke de, táke de ói tákile, mor báiyain, ekká kól gorí soó, Mog bagir hálot ki óiye? Ekká kól gorí soó. Beci beci maincé hoóil de, beci beci maincé ettelaf goijjíl de. Hoóde Mog bagi hoóde Mizu Cong loi félaiyé. Mog bagi hoóde Thengaicuk loi félaiyé. Mog bagi hoóde Mondhúr Doine loi félaiyé. Hoóde Mondhúr Uttore loi félaiyé. Hoóde agagura hoóde gille óiye, Mondhúr Thon gán asé. Hoóde híano loi félaiyé. Mor báiyain, honnán loiyé de. Mog bagiye honnán loiyé de, aziya social media moidde añí uggúa abas tulir. Mog bagiye loiyé de honnán, onora añáre ekkána goríyore gurúfor sáñte beggúne fúno añgúri hoói aiyó. Ze ziyán hoiyó, osubida nái. Zodi Mog bagiye zodi loiyé de hén ekkán zodi elaka táke de ói tákile, tóile zaga híyan niya na, hén hoiyóre, mor báiyain, gurúfor sáñte hoói aiyó, házot kuan ure házot kuan aiyó, zone fúniyum de. Gurúfor sáñte hoóile mor báiyain biyaggúne fúnibo. Tóile mor bái, añára dui tin báiye zette tuáñr loraiyí, tuáñr bacágan, tuáñr górgan tuñí félaiyóre dáiyo goi. Tóile mui ki tuáñr górgan loi félaiyum hén goilé ki mor ki rejistri ói zaiboi na? Noóibo. Tuáñttú to ekana guccí asé, nanar guccí, dadar guccí, bafor guccí, ór guccí beci asé. Tuñí abar 15 zon loi ailé mottú hoikká zaa foribó. Onora yián báiffo na? Mog bagiye zaga honnán faiyé de? Há? Nolboinnar moidde, Nolboinnar moidde Mog bagiye bóle engoror, engoror, engoror. Mog bagi hoçé giyé? Há? Ere Mog bagir hotá bad do, Mog bagir sáñt diyaré hoóde Ruáingga koum, Ruáingga lou hádde hí hoçé giyé? Hoçé giyé Anuaijja, hoçé giyé? Hoçé giyé Ukada Ayatullah, hoçé giyé? Há? E hoçé giyé tui, Ali Farar Alir fua, boddu sóil doinna. E Jani Alom, tui hoçé giyé? Há? Tuáñrare kurbainna gusto háito dim buli hoiyóre Allar dórmo goittó no dode. E Ukada Ayatullah, Ukada Anuar, e Jani Alom, e boddu sóil don, Malaysiar dalal. Hoçé giyé tor ma bagi? Aró bout zon asé no, homor nam dóriyóre. Hoçé giyé? Yá hoçé zaiba? Gat fán thík gorór hoódde hóbor aiccé. Bangladec aibólla. Mog bagi fúañti aní faille Bangladec as. Eçé tudur rokto fiyó ókkol, eçé tudur koumoré zulúm goróiya ókkol. Hoçé giyé Mog bagi, tuáñrar Mog bagi, eçé tudur Mog bagi, hoçé giyé? Há? Gurúfor sáñte hoói aiyó. Nolboinnar, Hadirbilor, Baggúna, Sáirafara, Kúnkarafara, Goddondiya, baade Monnifara, Siddarfara, eriyar manúic táke de ói tákile giyé de ratiyar hóbor tuáñra soó. Sai baade Mog bagiye honnán kontrol goijjé dé, keén goijjé dé, Mog bagiye honnán nasedde. Gurubot táite hoói zaiyó. E Mog bagi zeçé za, héçe tuáñra Mog bagiré guru cúnti dódde, bárrani dódde, tuáñra héçe zaiba goi. Mog bagi moijjé engole tuáñra mori zaiba goi. Mog bagi dáiyo goi engole tuáñra dái zaiba goi. Bangladec aite no bára goródde Sudanir fuain koumot zulum gorí cúna kandi gin loiyóre. Aiyó, Bangladec tuáñralla nanaró bari aiyó, Bangladec tuáñralla hóoró bari aiyó. Bangladecor modde kela hottór raikké, añára tuáñra kela hín diyum. Bangladecor modde kela raikké dé, kela hín tuáñrare diyum. Hín hooli kela no, hín sagor kela no, hín aitta kela. Hín tuáñrare diyum. Kela raikké aiyó. Gurubot táite honíkka etek gorí aiccó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.